Grazie, no, no, che fai, Rosa? Ma, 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 Per adesso abbiamo Giovanna. Molti lo mettono nei capelli per ammorbidire le punte. Sì. Lei ammorbidisce il cuore, ci ammorbidisce il cuore con i suoi bellissimi versi. Giovanna Balsamo. Momento poetico di Giovanna Balsamo. Guarda, Giovanna, con calma, abbiamo tutta la notte davanti. Ampiccione, sta femmina ampiccione, attaccata al balcone, sapeva fatte tutto quanto, murmulea pure risante, con Mauciella sta appojata attaccata a quella grata, quando poi viene Agostino, con mo falco pellegrina, essa sta là già, presente, né, per me non ci sta niente, con man'aquila predante, sapeva fatte tutto quanto, una vista fina fina di controllo da mattina. Se lo sguardo tu lo fai, e che piacere che le dai, un mano pappavalla avvolgendosi dentro sciallo. Buonasera Concettina, buonasera Don Peppino, buonasera Elisabetta, dopo tre splesassette, mette in moto la fantasia, sempre pronta una bugia. Lo sapete Don Antonio che ste case in coppa ponte? Poveriello, è caduto e si è fatto male in fronte. O saccia che le è successo, mo può contare pressa in pressa. La moglie che l'ha ingrata, Pendunilla l'ha lasciata, essa l'ha corruta appresso e ha giampato dentro la pessa. Quando la strada si fa scura, racquando pianta e giura, lei va attenta lentamente, dando un altro sguardo alla gente. Fa una critica a qualcuno mentre lei ne fa gli spazi, sempre pronta, vigile e attenta. Lei, ma quando se ne trase, poi chiudendosi il balcone, mentre all'occhio che va una, dentro la casa essa si inserta. Ha venuto e ci fa guerra, ma sta femmina sospettosa che spiando si intromette, per un fatto è umanità, ci sta sempre chi l'accetta. Bravissima Giovanna, Giovanna non ti muovere, ci facciamo la foto. Gira, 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 gira. Siamo bravi, siete attenti, non fate poco.